Конституцияның 20 жылдығын Байқоңыр қаласының тұрғындары да арқа-жарқа болып қарсы алды. Мәдениет үйінде өткен салтанатты шарада жиналғандарды ел президентінің Байқоңыр кешеніндегі арнайы өкілі Серік Қожаниязов құттықтады. Ол өз сөзінде ата заңының ұлтаралық келісімді нығайтудағы маңыздылығына тоқталып, оны тұрғындардың жақсы тұрмысымен байланыстырды. Қазақстан тәуелсіздік жылдары әлеуметтік-экономикалық, саяси, мәдени жағынан толағай табыстарға қол жеткізді. Шара барысында білім, денсаулық сақтау, құқық қорғау және кәсіпкерлік салалардың бірқатар азаматтары Қызылорда облысы әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Бүкіл Қазақстан сияқты байқоңырлықтар жақсы көңіл-күймен осы мерекені тойлап жатыр. Байқалса, алдымызда тек қана жақсылық бар. Осы бірер күннен кейін Қазақстанның үшінші ғарышкері осы Байқоңырдың ғарышқа ұшқалы тұр. Оған да сол тәтті сәттілік тілейміз. Дәл бүгін тіпті ол дайындықтың үстінде біздің айдын азаматымыз. Оған да сәттілік тілейміз. Ол да сол бізге бірге осы мерекеге құттықтап келе жатыр.